Merhaba, ben Hürriyet Gazetesi'nden Savaş Özbey. Yılbaşı heyecanı hepimizi sarmaya başladı. Ben de bu yılbaşını unutulmaz kılacak 10 tane öneri derledim. Bunlardan ilki, birincisi yılbaşını evde kutlayacaklar için. Yılbaşını evde kutlamaya niyetleniyorsanız unutmayın ki mottonuz ne kadar kalabalık o kadar iyi olmalı. Ancak o zaman şamata ve eğlence tavan yapacaktır. Bu özel günler farklı kuşakların bir araya gelmesi için çok önemli bence. Yılbaşını evde kutlayacaklar için ikinci önerimiz herkesi havaya sokacak bir yılbaşı dekorasyonu. Renkli ışıklar olabilir, kağıt karton süslemeler olabilir, hatta bir yılbaşı ağacı olabilir. Onun dışında hem gençleri hem büyükleri havaya sokabilecek tombala, kutu oyunları gibi şeyler hazır edebiliriz. Unutmamamız gereken şeylerden biri de salonun bir köşesinde dans edebilecek boş bir alan bırakmak olacaktır. Yılbaşını evde kutlayacaklar için üçüncü önerimize geliyoruz. O da yılbaşı sofrası. İmkanlar ölçüsünde tabii. Ne kadar zengin ve çeşitli olursa o kadar iyi. Bunun bir püf noktası var. Herkesin, davetli olan herkesin en iyi yaptığı şeyi pişirmesi. Mesela ev sahibinin köftesi ise anneannenin dolması, komşunun böreği gibi. Yılbaşı sofrasını kendiniz hazırlayacağınız gibi dışarıdan da sipariş verebilirsiniz. Bunun için internette küçük bir araştırma yapmanız ve civarda neler var kontrol etmeniz yeterli olacak. O geceyi ileride herkesin hatırlayabileceği şekilde unutulmaz kılacak fotoğraflar ve videolarla kayıt altına almak. Bu yaptığınız çekimleri mutlaka geceye katılan diğer insanlara da göndermelisiniz ki onların da anılarında taze kalsın. Bir küçük tüyo daha, değeri önemli değil ama küçük hediyeler hazırlamanız çok tatlış bir hatıra olacaktır ileride geceyi hatırlamak adına. En önemlisi bunların çok güzel paketleri halinde paketlenmesi. Çünkü hepsi bir anda bir arada yan yana durduklarında şahane bir görüntü oluşturuyorlar. Hem gençlerin hem de çocukların iştahını kabartacak şekilde. Yılbaşı için beşinci önerimiz artık yılbaşını dışarıda kutlamak isteyenler için. Günümüzde hem restoranların hem mekanların hatta kafelerin bile artık yılbaşı programları var ve ortalıkta binlerce seçenek dolaşıyor. Bu seçenekleri nasıl daha aza indirebiliriz? Şöyle, bir kere hangi müzik türünden hoşlandığımıza karar vermemiz lazım. Ondan sonra eğer canlı müzik tercih edeceksek de hangi sanatçıları sevdiğimizi belirlersek gideceğimiz yeri belirlemekte çok daha kolaylık sağlayacaktır bize. Gideceğimiz restoranın fix menü olması, bunu tavsiye ederim. Daha sonradan kötü bir sürprizle karşılaşmamak için çok faydalı olacaktır. Eğer yılbaşını dışarıda kutlayacaksanız baktım 31 Aralık günü gündüz 13 derece, akşamda 7 derece gösteriyor ve şimdilik yağış yok. Dolayısıyla sokak partileri hem güzel, eğlenceli hem de hesaplı bir alternatif olabilir. Şehrin bazı noktalarında insanların toplandığı, doğal olarak kendiliğinden bir festival havasına giren kutlamalar oluyor. Mesela İstanbul'da Kadıköy'ü, Moda'yı, Nişantaşı'nı sayabiliriz buna. 8. önerimiz yılbaşında seyahat etmeyi planlayanlar için. Birçok kayak merkezinin, Uludağ, Kartalkaya gibi birçok kayak merkezindeki otellerin yılbaşına özel paket programları oluyor. Bunlardan gözünüze kestirdiğinizi inceleyip kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Kar tatilinin dışında bence güneye inmek de güzel bir alternatif. Mesela Bodrum ve Çeşme'de yılbaşı kutlamaları adeta panayıra dönüşüyor. Hem o şehirlerde kışın da kalanlar bu kutlamalara katılıyor. Güney için bir alternatif tabii Antalya. Deniz suyu sıcaklıkları 18 derece civarında seyrediyor yılbaşında. Eğer cesaretinizi toplayabilirseniz orada geleneksel olarak her yılbaşında denize girenler var. Siz de onlara katılabilirsiniz. 9. önerimiz yine seyahat edecekler için. Bütün bu saydıklarımızın üzerine biraz daha otantik bir şey yapmak istiyorum derseniz Kars ve ona yetişmeye çalışan ve gece hayatı dillere destan olan Van var. Buralara uçakla gidebileceğiniz gibi treni de tercih edebilirsiniz. Evet biraz uzun sürüyor kabul ama bazen yolculuğun kendisi de en az varılacak yer kadar güzel olabiliyor. Tek dikkat edilmesi gereken nokta biletler çok erken tükeniyor. Özellikle tren biletleri. Eğer böyle bir niyetiniz varsa erken davranmakta fayda var. Yurt dışında birçok alternatif var. Bütün dünyada kutlamaların ilk başladığı Sydney'den tutun, Paris, Londra, Berlin, New York gibi büyük şehirlerde hem o şehirlerin vatandaşları hem de dışarıdan gelen turistler yılbaşına hep beraber geri sayıyorlar. Alternatiflerden bir tanesi de Güney Yarımküre'de yeni yıla girmek. Çünkü biz kuzey ülkeleri burada kışı yaşarken o ülkelerde yaz oluyor. Türkiye kar altındayken gidip tropikal bir yerde pekala yüzebilirsiniz, mayonuzla poz verebilirsiniz. Hindistan Goa'dan tutun, Küba'ya, Brezilya'ya, Copacabana sahiline kadar bir sürü alternatif bulabilirsiniz. Üstelik bu Güney Yarı ülkelerine vize de istenmediği için hala vaktiniz var, işlemleri çok daha kolay halledebilirsiniz.